Podemos llamar el bruxismo como el apretamiento o rechinamiento dentario que hacen los pacientes de manera inconsciente e involuntaria. Esto puede ser diurno o puede ser nocturno, y si no es tratado a tiempo, puede traer consecuencias, depende si es severo o leve, pero cuando es severo puede traer consecuencias a nivel de la articulación temporomandibular y a nivel dentario. No, es inconsciente, es un acto involuntario el de apretamiento. Si bien puede ser diurno, generalmente el paciente no lo toma conscientemente como tal. Es casi, te diría, involuntario. Muchas veces en el consultorio veo pacientes con bruxismo y uno le advierte, usted bruxa, y el paciente te dice, no, yo no aprieto los dientes, pero todos los signos y síntomas están a la vista, como son justamente la faceta de desgaste, la exposición del esmalte, de la dentina, fisuras que se pueden provocar y hasta a veces fracturas dentarias provocadas por el mismo apretamiento, o sea, el factor traumático.